Я Раббам Аллах, шбу оқылған Куран аятларын қабыллардан әйе Раббам. Я Раббам Аллах, шушында мешетке жиылыштық, сенің ризалығына үміт етіп, Я Раббам. Сенің рахметіңе лайықлы болабыз деп. Я Раббам Аллах, хәр бір атлаған адымларыбыздан әжір сауапларын насип әйлеп, хәр бір адымларыбыздан гынахларыбызны, хаталарыбызны ғафу ете Раббам. Я Раббам Аллах, берген садақаларыбызны, сөйлеген тыңдаған вағаз хүтбәләребізні, оқыған жұмға намазларын, Я Раббам Аллах, қылған рукух сәждәләребізні, әйткен тәсбих зикрлеребезне, ким чилик хаталары белән кабыллардан эле Раббам. Я Раббам кабыллардан эйләп шуларның хасыл булган әҗир савапларын кыямат көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә синең мәгъфиратыңдә, дәннәтеңдә күрергә насип ите Раббам. Я Раббам Аллах шулай хасыл булган әҗир савапларын шушы дөньяда ук, сәламәтлекләребездә, байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала анакларыбызда күрергә насип ите Раббам. Я Раббам, укылган Куръан аятларыннан хасыл булган әҗир савапларын мәрхүм-мәрхүмәләребезнең кемнәр біздан дұға үміт етіп яталар, хар бішілерінің рух шейфлеріне еріштір, Я Раббам. Аларының қабірлерін нұрлы ет, хисапларын женіл ет, сенің мағфиратыңа ерішіп, аларға ең ұлы жәннәтлеріне, фирдау жәннәтлерін насып ете, Раббам. Жәннәті әти әйлері білен, әби бабайлары білен, туғанлары білен бұларға аларға насып ете, Раббам. Хан келешекте де яратқан кішілерін, бала анықларын, жәннәт ішіклерінен елмайып қаршы аларға насып ете, Раббам. Я Раббам Аллах, бізге исәнлерге, хар бірімізге, Құран-ы Кәрим бойынша, хан Пайғамбарыбыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәте буенча яшерге һәрберләребезгә миясар кыл, Я Раббам. Я Раббам, илләребезгә тынычлык, җитәкчеләребезгә зихен хикмәт насып ите, Раббам. Гаиләләребезгә илфат һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфик һәм һидаят насып ите, Раббам. Я Раббам, Рамазан шәриф айларында тоткан уразаларыбызны, үткәргән ифтарларыбызны, биргән зәкатларыбызны, садакаларыбызны, фитрларыбызны, укыган таравих намазларыбызны, хатымнарыбызны, Я Раббам, кабыллардан әйлә. Хасыл болған әжір сауапларын хәрбірлері бізге көреге насып ете, Раббым. Я Раббым, қылған дұғаларыбызны қабыл ет, сен бит дұғаларыны қабыл етуші. Хәрбірлері бізнің гүнахларыбызны, хаталарыбызны ғафу ете, Раббым. Сен гүнахларыны, хаталарыны ғафу етуші. Аллахумма ғафир лана зунубана, Аллахумма рхамна, Аллахумма ахдина илә сиратул мустақим. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар бирахматика я рахамар рахим. Yeah.